Moin tosamen, ik bün weer de Harm. Vandaag speelt wi LS15 op de Oldkart. So, ik hebb hier jetzt en annern Hänger besörgt. De nimmt he, Gott sei gedankt. Mit den Claas harr he woll Probleme. Aver mit dissen Lütten hier, dor fohr ik mi ok ja to Dode hier vör. Un Bock, dor op Gas to geven, hett he, wieder to fohren, hett he nu ok nich. Kann nu doran liggen, dat he de Lapp, lapp. Den Hänger vörn to packen kregen hett, dat he nu nich wüss, wat he nehmen schall. Ah, hier gaht blots 32.000 in, dor heff ik ok weer en Fehler maakt, ne? Ah, na, is egal. He bruukt ja 'ne Wiel un so gau sall ik, ik nehm ja an, dat ik hier ziemlich zügig hen un her kaam. Glööv ik, hoop ik, weet ik nich. Ach, he is ok dor. Wacht mal, ik kaam ok. Ik bün ok foort dor. Ik mutt aver eerst, will ik mal even kieken hier, wo flott ik hier hen un her kaam. Ah, de laadt ja weer blööd af. Dat lett ja ok immer. Lett dat ja, ne? Ach, ik kann ok baven kieken. Wo is se denn, Krone Big X? Bi 78 %. Wacht mal. Wi tuusken, wi tuusken, wi tuusken. So. De Clickstar is nämlich de gröttere. So. Oh, druckt in, jo. Dor kann ik ja beter den John Deere dat affohren laten. Un fohr mit den Iveco den Mais af. Dat is doch veel intelligenter. So, du büst rut. Un worüm hett Monsieur hier keen Bock to fohren? Hallo? Verkehrtet Gerät för dissen Modus. Also. Un du, di benutz ik för den Mais. Bi di geiht nämlich wat mehr drin. Ik weet jetzt zwar nich, wie de sik hier, ja. Ja, ik weet, ik bün Schiete fohren. So, hier geiht al wat mehr in. Ha, aver ok nich allens, aver Mutt man de denn immer ganz los oftanken? Komisch. Dat gefallt mi nu överhaupt nich. Dat gefallt mi ja nu överhaupt nich. Eerstmal kieken, wo he sik hier foortmaakt. Binanner dichten, dat Wark. Ja, ja, so is dat. Wenigstens dat Häckseln, dat geiht ja as an Strick. Also, dat maakt hier so, dor gifft ja nix. He is dor. Hier flackert all wat. Dat is komisch. Den nächsten Wegpunkt, de is hier, sull 't gahn. Hallo? Ja, hallo. Goot. Op. Ja, wenn de Offohrer denn dor mit de Silage fertig is, denn kann ik ja den Döschkasten togang kriegen. Aver dor mutt ik mal kieken. Je nachdem, wo dat hier vondaag wieder löppt. Oh. He is so wiet. Will ik doch mal nich ganz so wiet ünnerfohren. He denkt nich an, wieder to fohren. Will ik mal wat anners utproberen. Aver of dat nu wat bringt, dat weet ik natürlich jetzt ok nich, ne? Kiene Ahnung. Man is ja flotter mit dissen LKW as mit den Hänger, aver. Oh. Verdichten. So, genoog verdichtet. Ah, dor. Ja, dor harr ik ok de körtere Siet nehmen kunnt, glööv ik. De annere Siet. Okay, egal. Ja. Mal kieken, wo dat hier geiht. Wi denn wieder fohrt. Wenn ik dat jetzt so oftank. Ja, denn maakt wi wieder. Ba, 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 ba. So. Ja, leve Lüüd, dat is weer so laat. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn utfreten? Denn kiekt jo den nächsten Deel an. De nächste Deel, dat warrt denn so wie woll Dösken, nehm ik mal an. Mal kieken, wo wiet ik hier kaam. Also, bit denn. Na. Oh, he is vull. Bit denn. Winke.